Oke, review paket hemat untuk yang lokasinya jauh dari saya. Ini saya menyediakan paket tanpa trafo. Nanti trafo bisa dipasang sendiri di rumah. Jadi di pengiriman lebih ringan. Untuk driver saya menggunakan kelas AB rakitan sendiri, hasil cloning dari Matrix 1.4 dengan varian MPGF. Untuk drivernya seperti ini. Untuk driver ini sedikit ada perubahan dari skema aslinya. Dan elko saya menggunakan Nikison 6800 63 volt. Ini rangkaian seri paralel. Untuk final menggunakan Toshiba 5200 1943, total 8 set. 4 set per channel, 4 set per channel. Untuk kipas ini saya menggunakan 24 volt yang biasa dipakai di mesin las Hickspeed. Untuk heatsinknya pakai 2,5 U atau 2 U biasanya. Untuk box saya menggunakan produk dari Bell dengan tipe M270. Untuk sekedar tampilan seperti ini. Ini untuk kabel untuk connect CT 12 volt, untuk protektor dan kipas. Untuk input tegangan dari trafo masuk ke kiprox ini dan CT. Oke, barangkali ada yang minat, nanti bisa langsung kontak saya melalui WA atau sekedar tanya-tanya juga boleh. Barangkali ada yang minat. Ini juga sudah pesanan orang, tapi ini lengkap trafo. Untuk harga tanpa trafo seperti ini 1.400.000. Untuk beratnya ini lumayan ringan, sekitar 5 kiloan. Ya 5 kilo lebih dikitan. Nanti masuk paket besar, paket di bawah 10 kilo seperti ini. Dan ini juga pesanan orang. Ini tanpa trafo, ini lengkap trafo. Untuk harga lengkap trafo 1.900.000. Untuk hasil watt dan pengukuran ada di video lainnya, nanti bisa dilihat. Oke, barangkali ada yang minat, monggo. Sekedar tampilan belakang kayak gini.
Oke, terima kasih. Ditunggu orderannya.